Кема дыр ӵоже адӟиське, ӟечбуресь! Эфирын «Малы ке шуоно» программа. Кызьы шуэ Любовь Ганькова, вераськод ке вера, тунсыко пуштросо бичетаз шутэтскыны умой, но диван вылэ уж ачиз уг лыкты. Яке отын ик гожтэмын: уж борды кутскыку тазьы шу: ужано уже эн жадьыты, йыртӥм валты, бертӥм донгы, ныртӥм кыскы. Вот тӥни озьы. Нош кутскыны ӵектӥсько валамон ни «Брангурт» фестиваль бордысен. Туннэ со кыкетӥ нуналзэ ортче. Асьмеос адӟем муртъёс туж шулдыр шуо. Адӟеммы потэ асьме выжы калыкмес. Со понна лыктӥмы. Соос кыӵе меда шулдыръясько. Соослэсь тодон-валанзэс басьтом, мар соос каро, ми мар ум кариськелэ. Соос кыӵегес, ми кыӵегес, ӵошатом. Быдэс гуртэн дасяським, милям быдэс гурт калык ваньмыз бугыртке. Весь вань ульчаос, юрттэр котыръёссэс но везде ваньзэ. Али но кабзэ ӧм курадӟе. Только ульчаосын вераськыны кутским калыкен. Лэсьтом, каром, пӧралом, удмурт дэрем басьтом. Весь вань гурт калык милям туннэ удмурт дэремен. Мылкыды вуоно умой, капчи. Таӵе луонэн ӧй малпаськы, кыӵе шулдыр тани, кыӵе калык трос лыктэмын, котькытысь, везде, странаосысь. Брангуртлы со сётэ дунне шоры выль учкон. Малы ке шуоно, пӧртэм сэрегъёсысь, дуннеысь но Россиысь татчы лыкто творческой коллективъёс, кин выре калык культураен, лулчеберетэн, кырӟанэн. Быдэс Брангурт кунгож сьӧры потыны уг быгаты. Но куке быдэс дунне тон доры куное лыктэ, со туж пайда, туж пайдаё. Нош кӧня дыр ӵоже кышкатскыса улӥм «Брангурт» песянайёс коллективен, шонергес вераса, соослэн продюсерензы элькун огкыл шедьтыны уз быгаты шуыса. Озьы вераськонъёс но ветлӥзы: быдэс дуннелы тодмо коллектив та фестивале уз пыриськы. Кызьы со, «Брангурт» фестиваль «Брангурт» песянайёстэк? Ярам ай, пӧрмиз озьы, кызьы пӧрмиз. Вуоно программаын та бадӟым ужрадъя одно ик йылпумъянъёс лэсьтыны тыршом. Но таиз ар тунсыко луыны кулэ трос гинэ ужрадъёсын, лулчеберет ужрадъёсын. Шаркан ёросысь Быги гурт «Культурная столица финно-угорского мира» нимез басьтыны быгатӥз. Шумпотонэн ӵош уг куректо-а меда татын улӥсьёс? Ужез туж трос ук, тодом али ик. «Малы ке шуоно» программалэн студияз Быгиысь лулчеберет централэн кивалтӥсез Жанна Ермолаева но Быги муниципал кылдытэтлэн тӧроез Нина Беляева. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Нырысь ик сюлмысьтым ӟечкыласько тӥледыз вормонэныды. Уг тодӥськы, шумпотӥськоды на меда асьтэ со вормемды понна, ужды табере туж трос луоз ук. Кыӵе мылкыдын мынӥды, кин вал кичӧлтӥсез, кыӵе мылкыдды вал вормыкуды, оскиськоды вал вормоды шуыса? Хельсинкие мыныкумы ик малпанмы вал ини милям: вормим ке но, шумпотом, нош келям ке, эшшо но золгес шумпотом на дыр шуыса, малы ке шуоно, вормисезлы самой трос ужез кыле. Ну, озьы шуд усиз, что ми вормимы. Осконды вал-а? Осконмы вал, осконмы вал. Москваын презентациез возьматэммы бере осконмы милям кылдӥз, ми быгатомы вормыны шуыса. А малы? Малы осконды кылдӥз? Вот малы луыса? Ми адӟимы, кызьы возьматӥзы асьсэды Обиницалэн презентациез, адӟим Вешкелицалэсь, Карелиысь гуртлэсь презентацизэ адӟимы. Но тодӥськомы вал, кыӵе асьмелэн соосын ӵошатыса, милямез тужгес но умойгес кадь потӥз асьмелы. Али учкисьёсмы мед валалозы шуыса, мар сярысь асьмеос вераськиськом, кӧня ке вераломы со проект сярысь, кин сое кылдытӥз, кин кичӧлтӥсез вал, кинъёс пыриськизы и мар возьматӥзы. Учкоме. Финн-угор дуннелэн лулчеберет шоркарез вожвылъяськонэз ялӥз МАФУН финн-угор егитъёслэн огазеяськонзы. Солэн валтӥсь ужпумез — огшоры гуртъёсын сям-йылолъёсты утем шоры нимысьтыз саклык висъян. Соин ӵош та ӵошатскон интыысь кивалтэтэз таӵе аспӧртэмлыко амалъя ушъян. Вожвылъяськонлэн куроназ гожтэмын вал: конкурсэ уг быгато пыриськыны кун шоркаръёс но администраци центръёс. Нырысетӥ ӵошатсконэ асьсэды ялӥзы тямыс гуртъёс. Соос пӧлысь ни быръемын вал куинез. Со вал Эстониысь Обинница гурт, отын пичи финн-угор калык сето улэ, Карелиысь Вишкелица но удмурт Быги гурт. Жюрилэн ёзчиосыз пусйизы: финалэ потэмъёс куиньназы но туж золэсь вал. Табере кыӵе проектъёс луыны кулэ вот тӥляд тани гуртады? Кыӵе проектъёс борды басьтӥськоды? Ну, табере, конечно, туръёс лэсьтоно луоз ини. Одӥг сюрес, милям одӥг ӧр ортче, Быгы ӧр, шуиськом, Быгинка. Со ӧр вылын, прямо со Вуж Быги гуртын сизьым ошмес. Лыдъямын асьсэос ик сыӵе молодцы, кутскысяз, одӥг сюрес вылын со Быгы ӧр кузя сизьым, а ведь тани трос калык пӧлын веранъёс и легендаос но шуо, малы ке сюанын но шуо ук вал, сизьым выжез пыр пототэ, сизьым нылпи вордӥськод ке, сизьыметӥезлы самой весь яратонэд пыӵатыса мар ке но потэмын шуса. Вот милям озьы ик таз лыдъямын ини, со мыным таз вуттӥзы ини бумага, тани тая ужано луоз. Со сизьым ӧр паймем потоно, собере нырысетӥ кытын ке корка пуксемын, со интые учким ини, кыӵе ке но бадӟым из сётыса, декоративной из сётыса, сюрес беседка лэсьтыса, отчы тоже лэсьтыны. Собере ещё гостевой коркаос лэсьтыны. Собере музей милям вань ке но, со пичияк на ай, кыӵе ке но отчы пыӵатыны именно удмурт крестьян, ми крестьянъёс, ваньмы отысь тоже озьы ик именно калык, нырысетӥ калык, лыктэм калык но музъем куа бордын ужамын. Вот сое кызьы ке но возьматыны, и чтоб кызьы ке вот лыктӥсь адямилэн со мед сюлэмаз кыльысал, лулаз, сюлэмаз выльысь лыктэмез мед потоз шуыса. Тани логотипъёс лэсьтыны выриськом, учкиськом ини. Асьмелэн вань ини оформительской группа. Трос малпанъёс вераме потэ. Вот тани таӵеосыз, соос ньыль кузя мынам али ужало ке, котькудӥзлэн тани та котыр. Кӧня ке гинэ кудӥзлэн воштӥськонъёсыз вань, учкиськом, кудзэ бырйыны. Тани таӵе бумага лэсьтӥськомы таизэ, милям Шарканысь лыктӥськод ке, Быгы кожонын, вот тани таӵе прямо сыӵе сётом, ну, рекламный та щит уз лу, наверно, но калык, лыктӥсь калык, куноос но мед адӟозы, тани татӥ Быгие кожоно шуыса. Тани тӥ али туж трос, туж трос ужъёстэс верады, о. А мон вообще туж шумпотӥсько, тӥледыз туж умой валало шуыса, видимо, Нина Григорьевна туж кема, ну, аръёс ӵоже ужамын бере, лулчеберет удысын, соин ик со тӥледыз туж вала. Вот, но тӥни та ужъёсты лэсьтон понна, малпасько, коньдон кулэ ук. Тӥни та тани, тӥни та вожвылъяськон. Тӥни та тылобурдо понна гинэ, яке со коньдонэн ӵош лыктэ-а дорады? Со проектъёсты ма 12 мероприятие ортчытыны кулэ, ужрад ортчытыны кулэ, шуса валай ма. Региональный, именно регионального, не ниже регионального значения. Вот, а вот со условиез сыӵе. Мон даже та куке шуиз но, милям мылкыдмы вань отчы пыриськыны, мон соку ик малпай. Асьмеос дасесь-а кутыны быдэс дуннеез, ведь дуннеез со международный, озьы-а? Собере малпасько, ну, та ик шуиз, собере весь-а, мар-а, интыямы бен пукыса улом. Кӧня Удмуртиетӥ ветлӥм ини ук, удмурт калыкез тодӥськом, милемыз тодо ини, эскером, ну давайте эскером ке, эскером. Та ӧз вуы на ай вал, тани та тылобурдоеныз Хельсинкиысь уже интернетын информация вал ини, что 12, ой, 3000 евро. Лыкто шуса, мон йырам тазь малпаськыса улӥ но, собере малпанэ вал, то тылобурдоен ӵош-а, мар-а вуоз со коньдон шуыса. А озьы со ӧвӧл вылэм. Ай, кызьы сое поттоно, кызьы поттоно, татчы озьы но кыӵе вераськонъёс ӧвӧл. Кыӵе нырысетӥ ужрадэ ӧтёды Удмуртиын но палэнын улӥсьёсты, финн-угор калыкъёсты? Нырысетӥ ужрад, малпаськом, ортчоз декабре. Декабре ни. Пуссэ ӧм пуктэ на ай, усьтонэз луоз, финно-угорская культурная столица Старые Быги, малпаськом лэсьтыны сое декабре, яке кутсконаз декабрьлэн, яке шораз, малы ке шуоно, январь же, январе уже отын праздникъёс, Выль арлэн праздникъёсыз, озьы ведь, соин ик сое малпаськомы лэсьтыны декабре. А вот тани со ужрадъёс сярысь ик вераськоно ке, шуом, 12 ужрадъёс луыны кулэ. Эстониын улӥсьёс, видимо, тросгес гожтэмын вал соослэн, тросгес ужрадъёссы. Ну, отын, наверно, капчигес ортчытыны, может, уксёзы ик тросгес. Вот. Вот тӥни со 12 ужрадъёс пӧлысь, наверно, котькудзэ прямо рос-прос гожъяса потӥды ук тӥ. Вот тӥни со 12-ёс пӧлысь валамон, что дырмы уз тырмы ваньзэ вераса потыны рос-прос. Вот тужгес но тунсыкозэ, тужгес но вот тунсыко учкисьёслы, вот кудӥз луоз кадь потэ тӥледлы, асьтэлы, вот пусйыса кӧня ке зэ потыны. Мон учкисько, ачим ӧй вал на ай бере, Палэзян, финно-угорский транзит мар ке, отын вот сыӵе сыӵе, кудъёсыз именно люкало ваньмыз, мон учки, мыным со яраз. Ма яраз палэзян. Палэзян отысен, но даже уг но валаськы вал, мае сяй со смыслэз палэзян, малы котькытын палэзян. А вот это вот единение, ӟуч сямен весь духа всего, но весь, палэзян, палэзян вот, наверное, кӧня ке арзэ мынэ ни. Кӧня ке арзэ. Мон малпасько, может быть, сое тоже, может быть, со тоже мыным потэ, туж кадь тунсыко ортчоз потэ. Кызьы шуиз Надежда Эдуардовна Уткина, туэ Ижкарын ик со ортчоз на или туэ Ижкарын ик, туэ Ижкарын. Но ми доры соос кыӵе ке марымзэ лэзёзы ини. Мон со шоры учкыса малпасько, малы ке ас поннам малпай, может быть, ми сое вуоно арлы кутыса, самой сое бадӟым ужрад лэсьтытыны, именно сое тунсыко карыны, кызьы ке но вот больше удмурт сямез пыӵатыса, мар-а, мед ваньмызлы. Ужрад вот таиз самой тунсыко ортчоз, или ми сое адӟом, милям озьы ӧвӧл на ай. Вань ваньмыз малпанъёс, ваньмыз со пока тани тазьы кучаын, шуом отэ, туж трос. Но, а вот 4-тӥ октябре лыктэ, и адӟисько, мон малпасько, соос паймытыны быгатозы шуыса. Вот точно паймытон. Мон ачим но уг тоды на ай, но малпасько, что соос паймытыны быгатозы. Соос мини-открытие лэсьтозы асьме калык азьын. Вот мини-открытие, кызьы шуиз, и Александр Катич Прохоров милем тоже шуиз. Тӥ сое ортчытӥськоды, кызьы со быгатэ, со туж милям юморной адями, шуисько, собере ортчытӥськоды озьы, чтоб мон но лыкто, мед паймо, и Путин Медведевен но лыктыса мед паймозы. Вот озьы вераськон сыӵе вал, ну, наверно, оскыса тоже вераське дыр, и оскисько ведь. И вот вералоз на ай Жанна, но мынам туж зол бадӟым сюлэм шугъяськонэ и бӧрдонэ, ми туннэ ик дась кутыны. Мамыке вань, хоть кӧня ке туннэ нуналлы мамыке вань, ми сое хоть возьматыны, вераны, вот кыӵе ке легендаосъя соос отэ, со котыр культура юрт котыр гинэ, но школа котыр можно кӧня ке. Собере тунсыко адямиосын но пумиськон лэсьтыны луэ вал но. Милем сюрес кулэ. Вот ведь кытын милям сюлэм шугъяськонмы самой со бадӟым. Тӥни со Быгы кожонын вуид ке отын сӥзьыл тулыслэсь. Медам туристъёс кышкалэ вал, медам урод мылкыдэн кошке вал дорамы, кызьы ми быгатӥськом паськыт, вот, гостеприимной куноятӥсь калык бере дак, туж умой пумитаны, келяны, куноятыны. Ой, озьы ик мед лыктэмзы потысал. Туж сюрес кулэ. Мар мон, вот тани туж жаляса верано, программалэн дырыз йылпумъяське, и соин ик, мон тодӥсько, раз Быги гуртэ ветлэме вань бере, мон отын сыӵе мылкыд кыле, тӥ одӥг семьяен кадь улӥськоды. И соин ик малпасько, та ужез но тӥ вормоды, мылкыдды гинэ медаз куашка, но малпасько, раз ог-огдэс дунъяны быгатӥськоды бере, ог-огдылы юрттыны быгатӥськоды бере, ваньмыз пӧрмоз тӥляд. Соин ик. Тау, тау, ваньмыз, ваньмыз, ваньмыз пӧрмоз. Тау бадӟым, озьы мед луоз.